Nkare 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 goika ndigie exit close. In two in 2003, eria twachaka, nkarigia obong'aini nkarigia omosike Amos Wako, yaani egasi ngosana kora just ekiama. Ngateba ng'a bagonseri tiga ndosie PDP. Nkabeka eke obong'aini Amos Wako aka approve ekiama PDP. Nkabeka omosike nyarangi buna echairman, kande inde ase Ore part for the ende for people. Ekero I didn't know, naroche ng'a dalili nchiare ngo mbacha kong'a omorembe, konya banyangire, and bare they were too overwhelming. So ekero naika gochia omoerio, opposition ekaanza ko grow ya referendum. Ngosoa etimu eria referendum ime aria. Orange banana. Orange banana. Tukaminyokana sana engaki eria, nkarora ng'a egento ekia nonye narenge ase no. No eye bono yachete yabwate ritunda. Ritunda. Ekero yaika ime aria abande barenge ase ase Ritoke. banana tura ori ori ritunda. Ekabua, togoteba why don't you change this forum into a party. Ekaba boigo. Buna yaba pronounced igo, moino nimbwate PDP, lakini nkare ngatiga omwana oyo tagokwa, tiga arare ensemo abwo nache gosoka kororokia egesaku kwane rituko rimo. Tokagasana, bono mbegete PDP back burner, gatokorwa ODM omanyete abagusii frankly. Ntware gochia amo nabagere, naende gose traditionally gwasaba mbwarenge aroro na amachaya, mpaka omwaka ominto antebeti ng'a otagotiga yaya ngaki bono gwachia kogenda gochia abwo, ntware na gosanga, omwaka tiga ndateme egento eke, bono twaikire ense engaki ya kisasa. Mose buna nkora gosoa gochia ime, ki nkanyora ebinto ebi biakorire ki? Biabeire, ng'aki yachia koba buya iga. Igo manya ng'a igo ngosoa gochia ime aria. Nkanyora ng'a ODM yatware acceptance, ngatiga kwende PDP. PDP back burner. That's how Richard came with PDP, ekero biatumera moino, nonye korakong'onta ng'a tageti na ng'a tagete ng'a tabwati biama bia briefcase parties, eki briefcase yamokonyete ekagare bunge ere omanyete. Natwarokana ng'a esese enyonyo nkayare omosani one na bono nabo nkoramoroke esese enyonyo omosani one, ng'a egento eke nonye gocha aya, Naki goeta. irana nka naki akoirete moino naende bono nkomorangeria ng'a acha ayirane maa, ero tokorete egento eke kore kegenderere so Igo nere onge omochie omotambe motang'ani ekiama eh, gia PDP. PDP. So, ekero banyora banchire ekiama kia ODM, bono nkarora ng'a tiga nkabere aa lakini roche ngiakonyete, nkarua through pass ng'aki kande ODM moino Ekanya gokera. rigiango moino aria. Rero agacha na ekiama keria so. Ekero bagiancherana, inga tokogana nabeire front runner mwane, abanto bande bakoboria ng'a mbare kwegena ng'a ni ninyare go Bakoganisa emerinde eye ya ODM. Bakoganisa igoro for the people gwasire Yasokire ODM isiko na bado enyota moino ere. aa omwaka yambuche noo are nochete igo tari machiesa arenge aria. So ande ng'a abande ba my colleagues in parliament bagoteba ng'a mose, egento eke bono ekero kindoche ng'a gwasirire ekiagera how. Ng'aki orapinge omwaka? Tari omwaka nimosigete, nigo amato ayio ase ogosigete gosoa amo aria nainche nkwerigerie rinde. Bono ebuku ngoteba ere naki, tiga koba vuguvugu, you are either cold or hot. Bono nkabi ase inche tiga ngende moino aa. Naende bagantebia ng'a bono aye bono twakorire amabera, nkabatebia neema ya Bwana iko.